China araka kopena kai jab ni vulnga wewe efalera afarangana yinya kolbesona sarafa fonda fianinde sukwera nyalam tanelani foti avem tanimwan rabaraba nalanga amutwa kana faran masakim pukom tan fachandi bosanian banin tabana kai potu pot gitara tas mbamana ngatanjong mbava fanza kana lanza pas mitaba tima emanding karafa ulum fam class rubuka jerna ita volatini no crass ngat geto manza pela tamandalo activist kom favalu fanoji papa ndeki mama zangan zandaru timya lalalanga aling zis kamaranda karata taru dozi jab fami fangaru aru aga manengini kiza wana na majini tandenya antare mandel fangata van pap bianta za chini tande manengini kiza wana na life itavak dai soli nata wakurati nandiana ngale goli hay nare magemar tsy namono cours mathématique manarety niany ma ha justement igny boka monsieur izy ko boka aminaka edony antsisomane alfashi tsheshomane explication na maître zami tsoko la fenêtre alfash cartable nakaman fazafa disparaître raha tsy pianatra efa tsy vo anatra mifima cigarette raha atako fa tsy mety nandrasa diplôme za tsy dekranivy jiaby nity avec surveillance na efantsaiky fatindrazako premier proclamation toujours lake adalako jiaby zay ezony sa matapa fa manegnine mararirana azo zao manegnine fa tsay fialagna efa tarakoa na henanganatra satria efa voa ny raha tsy vita fa tsy mipody koa manegnine kiza onana majiny tandegna antare mandel fagnatavany papianta za tsy nitande manegnine kiza onana na ifitiavako day soli natawakoraty nandianagna lekole agnanarako zandre ve faradiany mbola malagny menara fanako mazoto be efa tarako mbola misy miposiko mbola misy olo karakarana boazati tara mavety be faninenagna izy kontana lera fatoare ajagny tsara pagnabe adameky magnabe agnafetsy alagnan-tagnanaka e fa entagna zavade ibe agnatiny kadrabadogna tegna dangereux fenaragna lova tsara indrindra noavintegna mo tsy simba toetsegna tena kinga mivelontegna zegny tsy azo atao kilingalinga tsy atao kindringalinga oatsy lavantena izy koma emami